Roll action. Ah, hidup mana nggak punya duit. Nyari kemana ini ya? Ah. Sule, bangun Sule. Gua tahu yang lo mau Sule. Lu mau uang banyak ya Sule? Sini gua bisikin lu Sule. Bangun Sule. Bangun, Nek. Anak muda kau malas banget tidur mulu kerjaan lu. Gua kasih petunjuk lu, Le. Pergi ke kali yang mengalir dari arah selatan ke utara. Di situ ada karung, harta karun buat lu, Le. Pokoknya dijamin dah, lu bakalan banyak uang. Mimpi gua. Tunjuk. Tunjuk apaan ya? Harta karun. Mana di kali, kali mana? Gua bingung ini. Jangan-jangan kali yang kemarin gua ini nih, lewat nih. Coba ntar gua nyamper dompling ah. Dompling tuh. Dom. Kaget gua. Ada apaan? Tadi gua mimpi. Oh. Mimpi dapet harta. Lah, lu kebanyakan ngayal lu hidupnya. Kirun. Ada kirun? Iya. Di mana katanya? Kali. Kalian nono? Iya. Oh. Yaudah, gua pesan ini dulu. Buang aja, buang. Udah. Iya. Udah pengen kaya ya? Iya. Ayo. Mana lu? Ini. Buset, deh. Mana? Sono, ayo. Kali. Oh, sono. Banyak. Oh, ayo, ayo, ayo. Bingung nih kalinya di mana. Iya, nanti kita nanya dulu. Nanya dulu dah tukang warung. Ya, beneran. Kebetulan apa, Bang? Cakep tukang warungnya. Iya, iya. Ayo, Ini mesen es dulu kita. Ya, ambil duduk. Pak, Pak. Es po. Es 4, Pak. Es 2, Pak. Empat tem. Siapa? Nah, 2 ya? Iya. Oke. Nah, mantap ini. Aduh, haus. Hah? Nah, ini kok. Apa? Ini nyari kalenan yang dari kidul ke ngalor. Di sini gimana kok? Mana ya? Ntar kalau nggak salah, abangnya lurus aja. Lurus, Ah, ntar ambil kiri. Ya. Ya, belok lagi kanan. Kanan. Ah, belok lagi kiri. Kiri. Lurus terus, terus lurus. Nah, terus mentok nyampe deh nyebur ke kali. Kali apa kuburan? Kuburan. Oh, kuburan. Ah, Lah gimana, Le? Lah kali apa kuburan? Dari kuburan. Nah, gimana nih sini? Bener, Pak. Kali apa kuburan, Pak? Kali. Oh, kali. Ah, Lurus. lurus. Mata gua. Lurus aja, iya lurus dari sini belok kiri. Nah, dari situ lurus aja, langsung lurus, terus belok kiri lagi. Goyang, Ya, ah, goyang. ah, gitu. Udah deh, Pok. Makasih, Pok ya. Ya, sama-sama. Di mana, Le? Katanya di sini, Le. Nah, ini kata si Empo ini di sini nih kalinya nih. Coba yuk. Ya, deket kuburan Ya. ya. Ada suara. Suara. Iya. Tuh, suruh mundur kita. Mundur. Iya. Tiga langkah. Dengerin lagi. Kanan, kanan, kanan. Kanan, ya. Kanan. Nah, ya, ini dia airnya. Benar. Masa kita harus jebor, Le? Saya di sini nih dong. Masa jelek. Tadi kita suruh ke kanan, lah ini kali. Ngomong siapa yang mau nyebur, Le? Nah, nyebur ini siapa ya? Gua nggak bisa berenang. Sama gua ke, Le. Nah, ada bocah tuh. Iya. Le, Le, apa, Bang? Nih, Sini, sini, Le, sini, Le. Sini, Tong. Sini, Tong, sini. Cepetan, ah. Tahan, batu Tong, ah. Sini, Tong. Sini. Sini, Tong. Cepetan. Ada kerjaan buat lu, Tong. Nah, kerjaan apa lagi nih? Nah, banyak yang bangun, Le. Apa, Pak? Gua semalam gua tadi ngimpi. Mimpi apa? Enggak semalam sih, siang. Datengin jin. Buset. Gua suruh katanya ngambil ada harta karun di itu kali. Mana ada? Ada. Gua nggak bisa berenang. Iya, gua juga sama, Le. Nah. Mau nggak kira-kira, Dek? Mau sih. Kita tenang, hasilnya bagi tiga. Oke. Ya. Gimana? Lu mau nggak? Mau dah, ayo. Bener nih ya, Bang. Lah benar, lah Gua benar. turun nih. Iya turun. Tapi kalau dapat hasil bagi tiga ya. Tiga, Oke, siap, bagi siap. tiga. Oke, gua turun nih. Udah, turun, turun, turun. Turun. Emang di mana, Le? Ini. Oh, ini. Wah, pelan-pelan. Wah. Lu jadi ikut campur juga lu. Lu ngapain sih, Bang? Malah ikut-ikutan. Licin, licin, Aduh. Ah, si Babang rusuh aja. Licin, licin. Sini di belakang, sini belakang. Tuh, jadi basah deh gua. Dek, dek. Ah, Bang. Dapat gua, Bang. Ah, Bang. Ya. Bagi tiga deh. Bagi tiga, Dek. Tenang. Pas ini pulang. Beli lagi, beli. Tenang, gimana, Mas? Ah, daripada gua bagi tiga mending gua bawa kabur. Lah, Le, dibawa kabur itu, Le. Nah, itu gimana sih itu? Woi! Woi! Ampun, Bang. Mana, mana? Tiga. Boleh, boleh. Tiga. Tiga nih. Ya, Ya, Le. Lu mah gimana?